بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontigne tafsir soura Youssouf. Nou bann sesion enn tipe rar akoz bann kontrint, inshallah, nou fer dwa ki Allah donn tawfik, li vinn pli souvan. Alor, nou ariv ayat nimero 7. Apre ki Sayyidina Youssouf alayhi salam finn rakont so rev a so papa, so papa finn trouv dan li sign nobouwat e li finn detekte osi ki ena zalouzi de lapar de so bann frer. Akoz sa, li dir li, napa rakont to rev a to bann frer. Me dan enn fason, bann mufassiroun dir nou ki bann frer la finn arive kone sa rev la e zot finn trouve, sirtou ki apre sa rev la, kouma nou kone, Sayyidina Yaqub alayhi salam ti montre enn lintere plis pou Sayyidina Youssouf alayhi salam, ki lozik, parski li, li kone sa nabi sa. Li pa parey kouma so bann frer. Li emerze, li stand out, parski li, li nabi, sirtou, sirtou apre sa rev ki li finn fer. Ena, premierman, so karakter limem, fason ki li ete, e Sayyidina Yaqub alayhi salam, limem, li enn nabi. Donk, kouma nou kone, bann nabi ena bann karakteristik, ena disernman, ena lintelizans, me ena osi seki ladunni, seki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot kom ilham, kom informasion. Donk, Allah finn donn li bann konesans, Allah finn fini montre li sa, Youssouf alayhi salam, se limem ki pou pran larelev, se limem ki pou nabi. Alor, definitivman, li pou ena enn lintere vizavi li. Alor, bann frer inn detekte tousala e zot inn interpret li dan move fason. E ladan, kouma nou finn aprann dan ayat avan, "Inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin", kouma Yaqub alayhi salam dir avek Youssouf alayhi salam, pa rakont sa to bann frer, "Fayakidu laka kayda", zot pou met enn konplo kont twa. Kifer, "Inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin", Shaytan, li enn lennmi deklare pou insan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin." Sertennman, dan Youssouf alayhi salam e dan so bann frer, savedir dan zot zistwar, ena ayat, ena bann sign, ena bann leson, ena bann zafer kler, kisannla, lis-sa'ilin, sa'il, se selwi ki demande. Donk, ena leson kler pou ninport kisannla ki anvi demande. Alor, nou trouve, rapel sabab an-nuzul, kot sahaba vinn dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si ou ti rakont nou enpe zistwar. Lerla Allah revel, nou pe rakont zot ahsan al-qasas, meyer, pli bon, pli zoli dan tou bann zistwar. Alor, pou selwi ki demande, pou bann dimoun ki anvi challenge, ouswa sirtou pou bann dimoun ki anvi kone. As-sa'il, se selwi ki pe demande. Donk, nou sipoze konstaman dan enn leta de demann. Sa, nou toultan bizin demande. Ena enn lot mo ki nou servi pou sa, se talab. Li pa exakteman parey. Teknikman, ena bann diferans, me talaba vedir demande, recherche. Nou apel sa talabul ilm, nou al resers lakonesans. Alor, toultan nou bizin rod lakonesans. Se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, kouma tou bann nabi inn montre zot bann ummat. Alor, pou selwi ki pe rod lakonesans, kouma nou, e kouma bann lezot osi ki pe rod laverite, ki pa ankor gagne, bann lezot ki pe rod konfirmasion, ena ki pe rod itminan, ena ki pe vinn challenge. Alor, pou ninport kisannla ki anvi demande, vwala, ena leson la. Se enn de bann rezon ki fer nou swazir zistwar de Sayyidina Youssouf, soura Youssouf, parski ena enormeman leson pou nou tire ladan, sirtou dan nou lavi ki nou pe viv azordi. Alor, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi, sertennman dan Youssouf, so zistwar, e dan so bann frer, ena bann sign pou bann ki demande. Alor, kisannla so bann frer, kouma nou ti gete, nou ti fer enn sirvol, nou ti trouve ki li ena, savedir se enn fratri de 12 garson. Li, li enn dan 12 ladan. Alor, sa 12 la, kisannla, premie pli gran ladan, dapre bann riwayat israiliya, hein, nou pa kapav fie lor la a 100 %, me bann mufassiroun finn repran sa. Bann riwayat israiliya, ena Raoubil, ena premie pli gran apel Raoubil, seki dan langaz Zwif e kretien, zot apel Ruben. Deziem, Sham'oun, Simeon. Apre nou gagn Lawi, seki nou apel Levi, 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 enn nom bien koni parmi bann Zwif. Apre nou ena nom ki pli koni, se Juda, Yahouda. Yahouda, Juda, se dayer depi limem ki nou gagn le mo judaism. Bann Zwif, zot relizion, apel sa le judaism. Kifer? Parski sa 12 garson la, kouma nou trouve dan bann lezot plas, dan Soura Baqara par exanp, se samem ki apel bann Banou Israil, les enfants d'Israël. Israil, kisannla? Se Yaqub alayhi salam. Donk, sakenn sa bann zanfan la finn ena enn tribi. E tribi ki desann depi Yahouda, apel zot bann Yahoudi, bann Yahoud, bann Zwif. E azordi, zot claim ki sa tribi la, se le peuple élu de Dieu, e donk zot donn zot bann drwa ki zot pe exerse azordi, kouma nou trouve. Apre nou ena Yasakar ouswa Yashakar, Isakar, nou ena Zabouloun, bann nom ki nou pa abitie tande. Nou ena Dan, sa nou kone, bien souvan nou tande, Dan, DAN. Nou ena Naftali, sa osi, enn nom Zwif, Naftali. Nou ena Jad, ki bann oksidanto apel Gad. Nou ena Ashir, Asher, e nou ena de dernie ki reste, se Binyamin. Sa, li vinn malerezman bien notorious, sa nom la, me se nom enn tre bon dimoun, Youssouf alayhi salam, so frer, Binyamin. E dayer, ena, sirtou depi bann sours kretienn, bann Israeli riwayat, zot dir ki limem ti dernie garson. Se dayer pou sa ki, dan langaz franse, nou pou trouve enn, parmi bann frer ser, seki dernie la, nou apel li le Benjamin de la famille. Donk, ena Binyamin, ena Youssouf alayhi salam. Alor, kouma nou trouve, Binyamin avek Youssouf, zot shaqiq. Shaqiq ve dir bann frer, mem mama, mem papa. Dan ka sa bann garson la, mem papa, Yaqub alayhi salam, me pa mem mama. Ti ena enn mama ki ti apel Liya avan, e apre li, li finn fer wafat, Sayyidina Yaqub alayhi salam finn marye avek Liya, so ser, ki apel Rahil, an franse Rachel. Donk, se li mama de Youssouf alayhi salam e de Binyamin. Donk, sa de la, zot de frer. E bann lezot la, de frer, sa ve dir depi enn mama, e bann lezot la, depi enn lot mama. Ena sertin dir ki sa 10 ki reste la, zot si zot pa mem mama, ena sis avek kat. Sayyidina Yaqub alayhi salam ti pe montre enn lintere partikilie pou sa de tipti la, Youssouf avek Binyamin. Alor, bann gran frer finn rekonet sa. Alor, idh qalu la Yusufu wa akhuhu, zot dir ki sertennman Youssouf avek so frer, donk Binyamin, ahabbu ila abina minna. Nou papa pli kontan zot ki nou. Ahabbu ila abina minna. Nou papa pli kontan zot ki nou. Wa nahnu usbatun, alor ki nou, nou enn gran nomb. Usba, se enn nomb ant trwa e 10. Donk, nou, nou enn pli gran nomb. Koumadir, zot pe trouv ladan linzistis. Zot pe fer erer, 100% erer zot pe fer. Parski Sayyidina Yaqub alayhi salam, enn profet, li pa fer linzistis, li pa pou fer erer. Par exanp, zot pou dir apre, "Inna abana la fi dalalin mubin", sertennman nou papa li dan enn perdision evidan. Koumadir, li pe fer enn gran erer, nou papa pe fer enn gran erer. Alor, nou pa kapav, nou pa gagn drwa atribie sa a enn profet. Enn profet, li pa fer pese, ni gran pese, ni tipti pese. E li ena disernman, li ena lintelizans. Problem la kot vini? Problem la vinn depi bann zanfan la, zot mem, zot apresiasion de la soz, zot pe mal pran li. Zot pa pe konpran, ena zalouzi ki rant ladan. E biensir, Seytan pe fer so travay. Zot dir ki nou papa, li dan enn legarman evidan, savedir li pe fer enn gran erer. Ki manier li kapav kontan bann ki vinn apre, o detriman de bann ki vinn avan? Ki manier li kapav kontan sa de la, zot tipti, alor ki nou, nou pe fer tou seki li dir nou, nou pe obeir li, nou pe fer tou travay ki li dir nou, nou pe al labour bann san, nou pe al get bann zanimo. Alor nou, nou for, noumem ki reprezant so relev, noumem ki, koumadir, siport li la, selman li pe donn priorite sa de tipti la. Alor, ki zot dir, zot mont enn plan. Zot dir, "Uqtulu Yusufa", touy Youssouf. Sa, enn parti dan zot vini, vinn dir, "Eliminn li. Aw itrahuhu ardan", ouswa exil li, pran li, al kit li dan enn later kelkepar ki li pa pou kapav posibleman retourne. Koumsa, zot pou eliminn li. Yakhlu lakum wajhu abikum, lerla ki pou arive, latansion, wajh isi vedir latansion, latansion, lafeksion, konsiderasion de zot papa pou tourn ver zot lerla. Kan Youssouf inn elimine, korek, savedir nou papa ki li pou fer aster, li pou kontan nou, li pou donn nou latansion, li pou donn nou valer ki nou panse nou merite. وتكونوا من بعده قوما صالحين. E apre sa, zot pou vinn bann bon dimoun. Savedir zot fer sa, zot kone sa enn move zafer. Zot kone sa, koumadir, pou zot sipozeman enn mal neseser la. Alor nou fer sa, nou eliminn li, koumsa nou regagn latansion nou papa. Lerla apre sa, nou pou vinn parmi bann salihin, nou pou fer tawba, nou pou rant dan bon sime. Alor, bann oulama, bann mufassiroun montre nou ladan ki bannla zot ti kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li Ghafourur Rahim. E nou pou trouve ki, kouma bann mufassiroun dir nou, ki seki bannla inn dir la, Allah pa'nn reprimann zot lor la. Parski Allah limem li dir, e nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn tousala. E nou pou trouve apre, malgre tou seki zot inn fer, alafin zistwar la, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot. Donk, zot dir touy li ouswa exil li, met li dan enn later ki li pa pou kapav retourne, alor nou pou gagn latansion nou papa. Apre sa, nou pou vinn parmi bann bon dimoun. قال قائل منهم, enn parmi zot dir. E dapre bann riwayat, sa enn parmi zot la, se Yahouda, Zida. Ena sertin mansionn bann lezot nom, ena sertin mansionn pli gran ladan, Rouben, me laplipar dir se Yahouda, ki li dir, لا تقتلوا يوسف, non pa touy li. Petet li ena enn tipe plis raham pou li, ouswa li ena boukou plis sazes, li kone sa enn zafer grav sa. De tout fason, nou kapav interpret bann santiman ouswa bann evennman kouma nou le. Seki nou bizin met dan nou latet, seki se Allah so plan. Allah subhanahu wa ta'ala finn plann li koumsa. E lerla, kan sa pe devwal devan nou, dan sa zistwar la, nou pe tir bann leson e anmemtan nou pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala so grander. Donk, لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. Me zet li dan fin fon, ghayaba vedir enn profonder kot ena lobskirite, kot dimoun pa pou rekonet li. Met li dan fin fon enn pwi, غيابة الجب، يلتقطه بعض السيارة. Kan bann karavann pou pase, zot pou trouv li. Alor, sayyara, dan langaz modern, sayyara vedir loto. Alor, sa lepok la, sayyara vedir enn prosesion, enn karavann ki pe pase. Sa plas la, boukou bann karavann pase, e kouma nou kone, kan vwayaze, sa bann plas arid la, kan zot trouv enn pwi, koumadir, se enn obenn pou zot, neseserman bizin al ravitay zot an delo. E kan zot pou al laba, neseserman zot pou trouv enn ti garson ladan. Donk, zot pou pran li. Kan zot pou pran li, fini, lerla pena retourne. Savedir, kan inn trouv enn dimoun, li dan dezer ouswa li dan enn plas ki pa apartenir a personn, zot pran li, zot ale. Donk, pli gran probabilite, seki zot pou pran li kouma esklav, zot pou vann li. E se seki inn arive. Alor, bann oulama explik ladan longman lor bann masail kouma bann luqata, par exanp. Ena de zafer, enn ki apel laqit, enn dimoun ki finn perdi, ouswa enn zanimo ki finn perdi, ouswa luqata, enn obze ki finn perdi, ki nou fer avek li. Alor, ena bann konsiderasion fiqhi ki bann oulama koze ladan. Nou pa pou rant dan sa bann detay la. Zeneralman, nou dir, si nou retrouv enn kiksoz ki'nn perdi, ki pa apartenir a nou, alor ena diferan lopinion ladan. Nou lopinion, se ki nou pa servi li, nou pa pran li pou nou, nou gard li pandan 1 an. Ena ankor bann lezot konplikasion, nou fer bann lotorite kone, e ziska 1 an, dimoun la, donk, normalman, li gagn pou vini claim so kiksoz. Alor, se pa nou topik zordi. Alor, nou retourn lor zistwar Youssouf alayhi salam. Donk la, nou trouve enn parmi zot, li'nn donn sa lide la. Donk, يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين, si vreman zot pou exekit seki zot dir. Si vreman zot ferm dan seki zot pe dir, zot serye dan seki zot pe dir, ouswa si zot anvi ekout mwa, mo konsey, alor fer sa. Napa touy li, plito zet li dan enn pwi, e se seki zot pou fer. Alor, enn de bann gran leson ki bann oulama tire, e kan nou pe get sa leson la, fode pa nou fer erer panse ki enn profet, ki le gran profet Sayyidina Yakoub alayhi salam, li, li'nn fer erer, li'nn fer pese, li'nn fer, koumadir, linzistis avek so bann garson. Non, se pa ditou sa. Nou, nou leson ki nou tire ladan, se ki nou get bien kan nou tret bann zanfan, tret zot avek ekite. Tansion pou ena bann move, ladan nou kapav dir persepsion. Atansion, nou pou kit bann move persepsion ki bannla pou panse, get sa, li pe favoriz lot la la, li pe fer linzistis avek mwa. E se kiksoz ki, malerezman, nou tande boukou azordi, boukou bann zanfan plagn sa. Mwa, zame to'nn donn mwa sa, toultan to'nn negliz mwa, toultan sa, mo paran pa'nn fer sa pou mwa. Non. Malerezman, nou tann sa tro souvan. E bien souvan, bann zanfan la an tor. Se bann parol dingratitid, se bann move zizman. Biensir, bann zanfan, zot pena matirite, zot pena sazes. Alor, kouma nou trouve sa bann garson la isi, zot pena sazes ki enn profet Yakoub alayhi salam ena. Hein, bann oulama montre nou enn lot zafer ankor, se ki tousala, kan zot pe exekit zot plan, zot ena lide pou touy Youssouf alayhi salam, zot frer. Kan zot pou touy li, ki pou arive? Zot pou desir seki nou apel silatur rahim, zot pou kas sa relasion disan la ant zot e ant sa garson la ek so papa. Zot pou touy enn dimoun ki inosan. Kifer zot pou kapav fer sa avek li? Si li ti gran, li ti for kouma zot, zot pa ti pou kapav fer sa. Me akoz li ti pti, nou pou trouve zot riz, seki vini, amenn li avek nou, nou pou pran li kont. Lerla zot inn eliminn li. Pa'nn touy li, me zot met li dan pwi la. Sa kalite kiksoz la, profet pa fer. Alor, ena boukou claim ki sa bann frer la, sete bann profet. Alor non, sete pa bann profet. La nou trouve prev kler, enn profet pa fer sa bann zafer la, ni li gagn dan so latet sa kalite lide la. Enn profet, li pir de tousala, kouma nou aprann, enn profet, li masoum, savedir ni li fer gran pese, ni li fer tipti pese. Alor la, nou retourn, Sayyidina Yakoub alayhi salam, nou isi, nou pa pou kapav atribie li lefe ki li finn fer disparite, linzistis anver so bann zanfan. Nou pa gagn drwa dir sa. Allah so plan, li kone dan tou so sazes, li kone li ki latansion li donn kisannla. Se bann garson la ki finn ena move apreansion, move estimasion, move konpreansion, zalouzi finn rant ladan, e zot inn dir seki zot inn dir. Alor, bann oulama dir nou, be nou isi, nou bizin gete, etan done ki, premierman, nou, nou pa bann profet, nou pena zistis ki Sayyidina Yakoub alayhi salam ena, nou pa gagn ilham depi Allah, kouma li, li gagne, e nou pena so lintelizans, so isma, kouma li, li ena, alayhi salam. E bann zanfan, nou trouve ki kantite dan zot imatirite, dan zot mank de sazes, kone kan Seytan osi fer so travay, ki kantite move kalkil zot kapav fer, ki kantite move konklizion, ki kantite bann move determinasion zot kapav ena. Alor, enn zafer nou bizin fer boukou atansion, se atansion nou al donn bann zanfan ki nou ena enn lide ki nou pe fer linzistis ant zot. Fode nou pran boukou prekosion, atansion, enn ladan panse ki get sa, li pe fer faver lot la la, li pe negliz mwa. Akoz sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, dan hadith, li dir, "Ittaqullah", per Allah. Savedir per Allah konsernan zot bann zanfan. "Wa'dilu bayna awladikum", e fer zistis avek zot bann zanfan. Ankor enn fwa, mo pe redir, nou pa pe insinie ladan ki Sayyidina Yakoub alayhi salam finn fer linzistis. Non, li, li ena kalite enn profet, li pe fer exakteman seki ti bizin fer. Nou, nou pa profet. Nou bien mwins ki sa, e nou, nou bann zanfan, kouma tou bann zanfan, se bann zanfan ki, kouma mo pe redir, kapav ena bann move kalkil, ena mank sazes, ena Seytan ki fer so travay ladan. Alor, "Wa'dilu bayna awladikum", e fer zistis ant zot bann zanfan. Lot riwayat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "I'dilu bayna awladikum fin nuhal." Fer lazistis ant zot bann zanfan kan zot pe donn bann kado, kan zot pe ofer bann zafer, get bien. Ena fwa, nou pena move lintansion, nou trouve sannla bizin sa, me nou bliye lot la la. Alor, nou bizin pans tou anmemtan, nou bizin fer prev de sazes la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "Kama tuhibbuna an ya'dilu baynakum fil birri wal lutf." Parey kouma zot ti anvi ki bann zanfan la, zot fer zistis avek zot bann paran dan lebien, dan lobeisans, dan lazantiyes, alor zot osi bann paran, zot bizin fer zistis avek sa bann zanfan la kan zot pe donn bann kado avek dan bann lezot zafer. Enn lot leson ki bann oulama souligne, se ki bann Banou Israil, zot kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim, zot ena touzour dan zot latet sa laport la, sa laport tawba la ki zot inn les ouver, zot dir, "Apre sa, nou pou vinn bann bon dimoun." Sa pa vedir ki nou kapav al fer krim pou ki apre nou vinn repantir, se pa enn bon kiksoz ditou. Me selman touzour, la nou montre ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn tou sa bann pese la. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, donn nou zistis, fer nou gagn sohbat bann awliya, fer nou gagn sohbat bann anbiya, ki manier nou gagn sohbat bann anbiya an rakontan zot bann zistwar. E ki meyer fason pou nou gagn zot zistwar ki enn ki sorti depi Allah subhanahu wa ta'ala limem, ki sorti depi dan Koran. Donk nou gagn sohbat bann anbiya, e enn lot fason nou gagn zot sohbat, se kan nou fer daroud salam lor zot, ansam kan nou fer daroud salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.